Más, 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 Ah, ya, más, pero tú no más, me digas lo que más, tengo que más, echar, más, que he hecho cuanto más, quiero. más, como la pizza. Queda... ¡Suéltalo, suéltalo! ¡Oh! Hola chicos, chicos. yo soy David Y yo soy Laura. y esto es... Salolaki, tum, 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 tum. Bueno chicos, hoy es lunes, mira, hoy es lunes 10. Son la 1. Estamos grabando este vídeo porque es un vídeo muy especial. ¿Por qué? Pues porque vamos a hacer una quedada. Sí. Vamos a hacer una quedada que la vamos a hacer en La Vaguada, en el centro comercial de Alcampo. Y la vamos a hacer junto con Cleopatra, que es la que nos ha mandado todos estos productos para hacer slime. Y vamos a hacer allí slime con vosotros. Y vamos a estar allí para firmar, para saludaros y así os conocemos. Va a ser este viernes de 5 a 5, 6, 7, 8 a 8 o a 9, no me acuerdo. Pero es de 5 a en adelante. ¿No? Aquí de todas formas pongo la portadita si quiero. Y ahí podéis ver dónde es, el sitio y todo. Entonces queríamos hacer este vídeo porque los lunes no hay vídeo, pero vamos a hacer este vídeo para poder anunciaros la quedada. Y aparte también celebramos otra cosa más. Hemos llegado a los 500.000. ¿A lo cuánto? Es que tú me has dicho 100.000, no 500.000. 500. 500.000. Así que muchas gracias a todos. No me lo creo ni yo. Seguro que nos vuelven a traer los reyes eso. ¿El qué? ¿El botón? Sí. No, el botón es a los 100. Y luego es al millón, que no vamos a llegar. Pero no pasa nada porque no lo seguimos pasando bien. ¿Qué vamos a hacer hoy entonces? Slime. Vamos a hacer un slime, claro que vamos a hacer una quedada para hacer slime, pues vamos a practicar para hacer un slime y así practicamos para el viernes para hacerlo bien con vosotros. Venga, vamos a empezar a hacer un slime. Pero espera, ¿Qué? te quiero contar una cosa. ¿El qué? Que va a haber un concurso que Mare va a hacer un slime conmigo y con papá. ¿Seguro? Seguro. Sí, hemos hecho un concurso en Instagram que los que ponían quiero hacer un slime van a hacer un slime con nosotros el viernes. 10 de los ganadores estarán con nosotros ahí, mira qué guapo, y nos enseñaréis porque vosotros sabéis hacer slime mejor que nosotros. Venga, empezamos. Importante, primero el pegamento, ¿no? El pegamento. Vale, vamos a poner, mira, vamos a echar esto así para el lado. Así para el lado y así podemos ver cómo estás haciendo tu slime. Y yo veo cómo hago mi slime. A ver si nos queda bien. Ven, Yo voy a ponte hacer aquí, uno de- juntito a mí, guapa. Venga, vamos a ver. El vaso digo yo, el cuenco. Primero, ¿con qué lo vas a hacer? ¿Con blanco o con transparente? Transparente. Vale, venga, pues cogemos el transparente. Que No, tenemos ya aquí tengo uno. uno. Y yo tengo aquí otro. Pero tú no tienes. Puedes hacerlo súper grande, como si echas el bote entero. Yo lo voy a Ya que lo echar hacemos, lo hacemos entero. grande. Lo voy a echar entero el bote. ¿Lo echamos entero, chicos? Sí, ¿no? A ver, ¿qué hacemos? Vamos a ver. Yo voy a echar primero este. Venga. Voy a echar también. Más, Ah, ya, pero tú no me digas lo que tengo que echar, que he hecho cuanto quiero. más. Más. Así, yo creo que así, ¿no? No, yo no. ¿Más? Es que ya Así. sé. Va a salir mega slime. ¿Te ayudo? Aprieta. ¿Has visto la puntita? Sí, son una pompita ahí arriba, mira. Venga. A ver hasta cuánto. Más. Igualado, venga, iguales. Iguales. Más. Ya está iguales. Ya. ¡Se te ha caído el pegamento fuera! ¡No! Venga, siguiente paso. ¿Qué color vas a echar? Yo lo voy a echar a muchos. Mirad qué color tenemos de Cleopatra. Laura sabe que es este color, ¿a que sí? ¿Qué es? Ah, transparente. Que brilla en la oscuridad. Este brilla en la oscuridad. Este un día lo hacemos para hacer el slime así luminoso. Se llama el slime de neón, ¿no, chicos? No. Yo lo voy a hacer hoy Ahora amarillo. yo lo voy a hacer de muchos colores. ¿De muchos? Mira, ¿por qué no echas este rosa que es súper bonito? Mira, este mola un montón. Mira. Yo arcoíris. Pero si echas muchos colores, ¿sabes qué pasa, no? No. Que se mezclan entre sí y hacen un solo color. Para hacer arcoiris hay que hacer 3 diferentes.
si es un mismo slime, si echas muchos colores, lo que va a hacer es mezclarse. ¿A que sí? Por ejemplo, rojo y amarillo, naranja. Marrón, negro, azul, amarillo, naranja y rojo, negro. Negro. Venga, yo amarillo. Yo estoy echando un montón. Ah, sí, yo creo que así ya tiene color suficiente. Si echas más, va a quedar ahí. Venga. Yo voy a echar. Mira, se queda como plastilina dentro del agua. A ver. Sí, es verdad. ¿Lo remuevo? Mira cómo. Mira, mira, sí, es verdad, se quedan las bolitas, mira. Va cayendo la bolita, mira la bolita, mira la bolita. Mira, me parecen como huevos, mira. Mira. Venga, remueve. Remueve, remueve, que si no remueves no coge el color. Mira, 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 yo también. Mira, mira. Muy bien. Mira que... ¡Oh! Pero mira qué color ha salido. ¿Te has dado cuenta que el color tuyo es el mismo que este? Venga, mueve bien, mueve bien. Lo muevo, lo muevo. Mira, papi. Más fuerte, más fuerte. Yo no puedo más. ¡Más fuerte! ¡Más fuerte! Mira, papi, ya me está quedando. Ahí, ahí. Venga. Me está quedando el color. ¿Ahora qué toca? Me ha quedado el color. Sí, mira qué color más chulo. Mira, el mío Y el mío. y el de Laura. Han quedado chulos. Venga, ¿qué toca ahora? ¿Os acordáis? Creo Porque nos tenéis que enseñar. El bicarbo, ¿no? Ah, sí. Bicarbo. Y luego el Bicarbonato. líquido de lentillas. Eso. Se te haga ahí un poco. No pasa nada. Plato. Venga. ¡Oh, Se oh, está oh! Se cayendo cae, por se ahí. cae. No, ¿por qué te caes? No te caigas. Más, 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 más. Nos dijiste que era poquito, ¿no? Más, más, más. ¿Poquito era? Más, más, más. Más, más. Ya, que si no me decís, has echado mucho. Había, has echado mucho, echa menos. Más. Porque os leemos todos los comentarios. Hay veces que no nos da tiempo a contestar porque es que son muchos. Pero leerlos leemos todos, todos. Mira, mira. Navidad. Navidad. Dulce. Que se te va la pinta, no ya está. Para que te vista ahí la intención. Venga, ahora que toca. Lentillas. Removerlo. Claro. Levantes el líquido. No, no, hay que removerlo, ¿a que sí? No va a salir porque hace mucho que no hacemos uno así de grande. Lo hacemos pequeñito. Un día hicimos en un vídeo que lo vamos a dejar por aquí una piscina, ¿te acuerdas? La piscina que hicimos de slime. ¿No te acuerdas? Qué fuerte, qué poca memoria. Vas a tener que comer más pasas. Porque las pasas son para la memoria. ¿Qué son pasas? No sé, una cosa que a mí no me gusta. Es como cuando te venden el... Mira, me ha quedado. Mira, ¿ves esas pompitas? Pues ahora parece una sandía. Sí, parece las pepitas. ¿A que sí? Porque lo que estaba diciendo, hay dulces que te venden que tú dices, qué rico, mira, tiene como pepitas, y te crees que son de chocolate. Pero cuando la muerdes dices, son pasas, ¿por qué? Si yo quería chocolate. Como los panetones de Navidad. Panetones con pasas, eso era para gente Yo nunca que he tiene comido ahora 80 o panetones. 60 años. Yo Hombre, nunca- a algunos gustará. Yo pero- nunca he comido panetones. ¿Cómo que no? Si lo comemos todos los años en Navidad. Ese es el bollo ese grande que yo compro que nos gusta. ¡Ah! Que parece como algodón, que parece como una nube así, bizcocho. Así. Venga, que nos liamos. Líquido de lentillas. Tome, el suyo. A mí. Y... Echamos mucho. No tengo ni idea. Si cuando hagamos el slime en la quedada, me vais a enseñar vosotros más que yo a vosotros, lógicamente. Porque vosotros sois súper expertos. Nosotros somos amateur. Más. Más. Estrújale. Venga, remueve. No nos va a salir. Sí sale. ¡Ay, Dios! Sí ¡Me está sale. saliendo! ¡Me está saliendo! Pues muévelo, sí sale. Mira, ¡Me sí está sale. saliendo ya! Sí ¡Papi, sale. me está saliendo! Y a mí también. ¡Papi, que ya Y se va a quedar súper duro. Sí. Mira. Eso sí. Muévelo bien. Ahora viene el momento turbo. El mío que no mancha. Momento turbo. Espera. ¡Mira! Uh, Papi, mira. mira.
natillas. A ver, tuyo, ¿te ayudo? Sí. Que todavía esto está pringoso. Ya. A ver, Yo creo espera. que ya está. Todavía mancha. No, ¿por qué? A mí no me mancha. Más líquido de lentillas. Más líquido. En la mano. En el ojo. En el ojo. Es de lentillas, se puede echar en el ojo. En la boca no. En la boca no. En la boca sí que no. Pon la mano. Ahí, límpiate las manos con líquido de lentillas. Si es muy sano esto. Ya. Venga, ahora voy a hacer la guarrada del siglo. ¿Y cuál es la guarrada? Cómo mola, que se queda tipo moco, ¿eh? ¿Te gusta hacer slime? Yo también voy a hacer la guarrada. Me imitas, ¿no? Ya está, mira. Ya se está despegando, mira. Ya se despega. Mira. Así, mete la mano. Así, mira, como si fuera... Mira, mete los dedos, está fresquito. Ah, está frío. El mío ya está casi, mira. Dios mío. Ahora hay que amasarlo bien para que no se te peguen las manos. Espera, vamos a darle el turbo. Mira. Para que no se te peguen las manos, mira. Para que no se te peguen las manos, mira. Espera, que a mí esto me tiene que salir. Porque tengo que practicar para el viernes. Que si no, voy a quedar mal. ¡Papi! Venga, slime, conviértete en slime, por favor. Hola, conviértete. Ya está. Casi. Se despega. No se despega. Espera. ¡Papi! Échame líquido de lentilla, por favor. Es que no puedo. Es verdad, pues espera, me lo he hecho yo. Espera, lo he hecho yo. Papá, como te entre en la boca. No puedo, ya. Un poquito, corre. La mano. Pon la mano. Ahí, corre. Nada, no sé por qué digo lo de correr, si ya estamos aquí tranquilamente en casa. Acaba de llegar del cole. Ahora, mira, ya sale seguro. Papi, no me está saliendo. Mira, pero mira qué color, Laura. Hombre, el color es chulo aquí. ¿Cómo lo saco? El mío ya se está despegando, mira. ¿Cómo lo saco? Ah, te ayudo yo si quieres. Mira, ya. No, todavía no. ¿Sabes qué es lo que molaría? La gente así en YouTube, la gente profesional, le echa cositas, pero aparte le echan también espuma de afeitar. Como para que quede más watchy page. ¿Se echamos? Vamos a buscar un día recetas. Mira, con más líquido de lentillas se queda como más suelto, mira. ¿Ves? ¿Más? Sí, mira, ¿ves? Mira, ahora sí. Ahora es el líquido de lentilla el que hace el efecto con el bicarbonato. A ver. Porque lleva bórax. Vale, yo también le echo más. Venga, te ayudo. Echa más. Hola. Que salpica. Venga. El tuyo ya está también. Mira. Ahora. Ya está, mira, ya está hecho. ¿Ya? Claro, mira. Ha salido del bote Mira, hecho. no se pega, mira. Ha salido perfecto. Y no, se estira un mogollón. Mira. ¡Hola, hola! Está salido perfecto. Pues eso es el cacho. Lo único que hacerlo es rapidito, mira, sí, rápido. A ver. Más líquido, un poquito más líquido. Bueno, ya se te ha despegado un poco de las manos. Bueno. Ya verás el viernes cuando yo haga allí el ridículo y todo el mundo, no, así no es, David. Pero bueno, así no os enseñáis, eso mola. Bueno, os espero allí el viernes, este viernes 14. 14 o creo que es 14. De 5 a 9 o de 5 a 8, no me acuerdo. En el Alcampo La Vaguada. Toma, ya está tu slide. Mira, si lo coges así rapidito, no se pega. Y el mío, mira, el mío ha quedado perfecto. Mira.
Mira, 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 mira. Igual que el mío. Mira, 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 mira. Mira. Con este, ¿sabe qué se puede hacer? Pompa. Con este seguro se puede hacer pompa. El día de la quedada vamos a intentar hacer un concurso de pompa. Además, seguramente os llevaré algunos regalitos. Cuando vayáis a vernos, pues daré algo. A lo mejor podemos hacer unos bolígrafos para regalarlos. ¿No te gustaría regalarle a los niños que nos vayan a ver un bolígrafo? O algo así chulo de esa de aquí. O una taza. O un pony. O una Nintendo Switch a cada niño. ¿Te imaginas? Ojalá pudiéramos. Mira, Laura, mira. Hola. Es que con esto queda perfecto. Mira, decir que esto no ha quedado perfecto. Con este seguro que se hacen. ¡Mira, mira, mira! ¡Sí se hacen! ¡Sí se hacen! ¡Mega pompas! ¡Mega pompas! Bueno, chicos, no olvidéis Dale like y suscribiros al canal. Y nos vemos el viernes en Madrid, la vaguada, La vaguada. al campo, Papá. Cleopatre, que es la que nos ha hecho Papá. la quedada. ¿Te vas a echar? Uy, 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 uy. A ver. Ah, no, es que trae dos tapas y tú le has quitado la primera. Ahí, mira. Ah, qué mala. Adiós. Adiós. Mira, mira, mira. El mío la purpurina está dentro. Mira. El mío me ha quedado perfecto. Mira, Mira, es que mira, tiene- ya ni se pega, mira. No se pega. Es bastante mocoso y fluido. Mira, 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 mira. Mira. Mira, mira. ¿Tú viste que ha quedado bien o no? Aunque Ha sí. quedado perfecto. ¿Ves? Se despega. Y yo creo que la pompa se puede hacer gigante, mira. Laura, ¿intenta hacer una pompa grande? Vale. Mira. Mira, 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 mira. Pues mega pompa. Mega pompa. Mega pompa. Mega pompa. Adiós. Sí. Yo le he hecho agua de otro color. Mega pompa. Mega. Mega pompa. No me sale. A ver si me enseñáis. Yo le he hecho amor. Mira. Como las pizzas. Como las pizzas. Mira, mira, mira. Como las pizzas. Ah. Toca el mío. Bueno, es que está igual, ¿no ves? Sí, están igual, mira. Que han quedado. Hoy han quedado. Hoy... ¡Suéltalo, suéltalo! ¡Ah! El tuyo se hace mejor las pompas. ¿Lo intentamos otra vez? Sí, otra. Venga, la última, la última. No, sí. ¡Oh! Más o menos. Pero sale. Otra. Otra. Vaya. Ya. Bueno, más o menos. Yo, esta salió grande, mira. Salió tocho, mira qué grande. Mira, pon la mano así. Mira. Haces así. Pon la mano y levántala. No puedes. A ver, yo, mira, a ver si puedo hacerlo. Mira. Dame. Quiero el mío. ¿Te di un guantazo? No. No. Ha salido disparado. Si te aburres, búscame en YouTube, yo te animaré. Yo te animaré a hacer unos juegos para ti. Mi única ilusión es entretener. Que lo pases bien y te quedes junto a mí. Un salto aquí. Con nuestros vídeos Podríamos conectar. Déjate llevar, yo te guiaré. y volaremos Con la imaginación, la imaginación. Si estás triste, búscame en YouTube, yo te animaré. Yo te alegraré haciendo juegos para ti. Mi única ilusión es entretener.
que lo pases bien y te quedes junto a mí.